Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di channel Berbagi Pengalaman. Kali ini saya akan berbagi pengalaman tentang wireless lavalier mikrofon. Barang ini saya beli di toko online dengan harga 75.000. Setelah saya coba pasangkan dengan HP ini, dia terkonek. Mic-nya menyala hijau, itu tandanya terkonek sesuai dengan buku petunjuknya. Tapi mic-nya tidak berfungsi, suara di dalam video tidak muncul, tidak keluar. Semua setelan sudah dicoba, tetap saja tidak bisa teman-teman. Oke, saya akan contohkan ya. Nah, ini kita colokkan, kemudian kita ke pengaturan setelan ya. Lalu di HP ini letaknya di sistem. Kalau di HP-HP yang lain biasanya dia pengaturan tambahan. Nah, sistem dari ini OTG-nya. Kalau sudah langsung begini dia sudah langsung connect nih teman-teman. Tapi ada juga beberapa HP yang kita harus tekan supaya connect OTG-nya. Ini sudah terkonek. Kemudian kita nyalakan mikrofon ini. Nah, lampu hijau ini tandanya dia sudah terkonek ya. Kemudian kita keluar, kita buka kameranya, kita rekam. Suara dari mikrofon ini tidak keluar teman-teman. Jadi saya kira pertama ini entah mikrofon yang rusak atau setelan HP-nya yang bermasalah. Tapi saya sudah semua setelan sudah saya buat, tetap juga tidak bisa. Nah, kemudian bagaimana solusinya? Jika tidak keluar suara, tersambung tapi tidak keluar suara, teman-teman bisa download aplikasi pihak ketiga. Nah, di sini saya sudah mendownload Open Camera. Open Camera ini teman-teman masuk di pojok kanan atas, ini pengaturan, kemudian turun ke video setting, scroll lagi ke bawah, audio source, teman-teman tekan ini, kemudian pilih yang external mic. Setelah teman-teman pilih ini, teman-teman keluar saja, kemudian masuk di open kameranya ini. Ini sudah bisa untuk merekam teman-teman. Oke, nanti kita langsung saja tes mic yang ini, apakah dia sekarang bisa berfungsi atau masih tidak bisa. Oke teman-teman, simak video pengetesannya. Mohon dukungan like dan subscribe ya. Sekarang kita akan coba tes ya. Saya akan melangkah sejauh 5 meter. 1, 2, 3, 4, 5. Ini kira-kira 5 meter. Apakah suaranya masih terdengar? Kita lanjut ke 10 meter. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini 10 meter teman-teman. Di deskripsi barang ini itu maksimalnya 20 meter. Kita coba lagi ke 15. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini 15 meter. Apakah masih terdengar jelas? Kita lanjut lagi ke 20 meter. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini di 20 meter teman-teman. Apakah suara saya masih jelas? Oke, kita kembali ke posisi 10 meter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke teman-teman, lanjut ke posisi semula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baik teman-teman, itu tadi video pengetesan yang sudah saya lakukan. Teman-teman bisa menilai sendiri bagaimana kualitasnya dengan harga 75.000.
apa saja kelebihan dan kekurangannya. Kalau menurut saya kekurangannya itu tadi, bisa saja barang ini tidak terkonek di HP kita yang harga-harganya di bawah standar. Kemudian bisa juga terkonek tapi tidak ada suara pada saat perekaman video menggunakan kamera bawaan HP. Jadi buat teman-teman yang pemula seperti saya, mikrofon ini bisa menjadi pilihan karena harganya yang murah, kualitasnya seperti di video yang sudah kita saksikan bersama. Nah, baik teman-teman, pengalaman dari saya sebagai seorang pemula yang baru pertama kali membeli mikrofon wireless seperti ini. Walaupun agak sedikit kecewa ya, namanya dananya pas-pasan ya, harus disyukuri saja. Paling tidak dia bisa berfungsi untuk membuat video yang bisa diedit seperti ini. Oke teman-teman, sekian dari saya. Jika video ini bermanfaat buat teman-teman, mohon dukungan like dan subscribe-nya. Jangan lupa juga di-share. Semoga teman-teman selalu diberikan kesehatan dan rezeki yang banyak.